L'île Grande, un joyau sauvage de la côte de granit rose à quelques kilomètres de Perros-Guirec, dans la commune de Pleumeur-Baudou dans les Côtes-d'Armor, l'île Grande offre un condensé parfait de la Bretagne maritime. Bien que reliée au continent par un pont de pierre depuis 1974, elle conserve son âme d'île authentique. Avec ses quelques 200 hectares de landes, rochers de granit bleu-gris, dunes, marais et criques, elle forme un microcosme préservé au cœur de la célèbre côte de granit rose. Nous sommes à Île Grande, juste à côté de Perros-Guirec. Nous allons faire le tour à pied de l'île. C'est une assez grande randonnée. Nous serons dans le sable. Il y a 7,5 km à faire. Nous démarrons du port. Ancien haut lieu d'extraction de granit au 19e et 20e siècle, elle est aujourd'hui un paradis pour les randonneurs, les ornithologues et les amoureux de nature. Nous sommes quand même ici au centre du cœur historique des mégalithes. Il y en a un peu partout. Moi j'adore ça parce que la préhistoire c'est quelque chose qui me fascine. Ouais. C'était peut-être des nains, c'était peut-être pour s'abriter. Regarde, c'est une super maison là. Le sentier des douaniers permet d'en faire le tour complet en une boucle de 7 à 8 km, facile et sans difficulté majeure, environ 2h30 de marche. Ce chemin côtier, balisé rouge et blanc, longe la mer en permanence et révèle tous les trésors de l'île, plages de sable blanc, points de vue époustouflants, sites mégalithiques, vestiges industriels et légendes celtiques. Le départ classique se fait au petit port de Saint-Sauveur, au sud-est, niché au fond d'une anse abritée. Ce port pittoresque, fréquenté par quelques bateaux de pêche et plaisanciers, fut autrefois le quai d'embarquement des énormes blocs de granit. Juste à côté, la plage des Dames, petite crique de sable fin orientée sud, protégée du vent, invite à une première pause baignade. Ses eaux calmes et peu profondes en font un spot familial idéal. À marée basse, l'estran immense révèle des rochers polis et des îlots tout proches. Un peu plus loin, la fontaine de Saint-Sauveur, face à Port-Saër-Bagot, est un lieu chargé de légendes. Les fiancés y venaient tester leur union en lançant des miettes de pain dans l'eau, et les parents y plongeaient les enfants pour les faire marcher plus tôt. Un rituel charmant qui ajoute une touche mystique à la balade. En poursuivant vers l'ouest et le sud, le sentier longe la côte continentale, plus abritée. On traverse les marais de Kervoalan, zone humide riche en biodiversité où l'aigrette blanche et de nombreux oiseaux migrateurs se régalent. Ces marais, formés par le dépôt de sédiments fins, contrastent avec la rudesse des pointes rocheuses. La côte sud offre des vues paisibles sur la baie de Lannion et le continent tout proche. On passe ensuite par la plage du Dourlin, une belle plage de sable blanc familiale, orientée ouest, accessible depuis le camping municipal. Ses dunes basses et son exposition en font un lieu parfait pour la baignade et les jeux de plage en été. Chiens tenus en laisse y sont autorisés hors saison. Le sentier remonte ensuite vers le nord-ouest, la partie la plus sauvage de l'île. Au détour des chemins, nous voyons de belles plages magnifiques, avec un beau sable bien blanc et une eau pure et limpide bien bleue alors qu'il ne fait pas beau du tout. La pointe de Toulaerstown offre un panorama spectaculaire sur la mer et les îlots au large. Ruines d'anciennes maisons de goémoniers rappellent l'activité maritime d'antan. Ici, le granit sculpté par les vagues et le vent crée des chaos impressionnants. Un bref détour vers l'intérieur permet d'atteindre le sommet de Run al Lanou, point culminant à 28 mètres d'où la vue à 360 degrés sur l'océan et les îles est imprenable. Un peu plus loin, on découvre la station LPO, véritable joyau ornithologique. Ce centre de soins accueille les oiseaux mazoutés et permet d'observer en direct, via caméra, les 22 000 couples de fous de bassin de la réserve des 7 îles toutes proches. Des expositions, sorties nature et visites commentées y sont organisées régulièrement. La côte nord, exposée, offre de multiples points de vue sur la mer et les îles au large, îlot de Rulosquet, île Morville, et surtout les légendaires îles Canton et Aval. Le rocher du Corbeau, face à Porthgwen, est lié à la légende de la fée Morgane qui aurait enlevé le roi Arthur pour l'emmener sur l'île d'Aval. En continuant vers l'est, on atteint Porthgwen, petite plage de sable blanc nichée dans une baie en contrebas de la salle des fêtes. Longée par le GR34, elle est encadrée d'un imposant amas rocheux rappelant l'histoire des carrières. Idéale pour une baignade rafraîchissante à marée haute, elle reste intime même en saison. Entre Porthgwen et Porthgélan, le sentier passe par les vestiges des anciennes carrières de granit.
Une statue moderne, sculptée par David Puech, rend hommage aux Carriers de Lille. Que vous veniez pour une baignade, observer les oiseaux, plonger dans l'histoire ou simplement admirer les lumières changeantes de la mer, cette boucle GR34 est un incontournable de la côte de Granit Rose. Facile, accessible à tous, elle se fait à marée haute pour les plages ou à marée basse pour l'estran magique. Prévoyez de bonnes chaussures, de l'eau et des jumelles pour les oiseaux. L'île Grande n'est pas seulement une île, c'est une invitation à ralentir, à respirer l'iode et à toucher du doigt l'âme bretonne éternelle.